Os ydych chi'n credu nad yw cyfnewid rhyngwladol yn addas i chi o achos eich cefndir, neu am eich bod yn anabl, neu am fod gyda eich anghenion dysgu ychwanegol, mae taith wedi'i gynllunio arbennig i chi. Mae dysgu a chyfnewid rhyngwladol yn meithrin ein hyder, ein hannibyniaeth, a'n cryfder i orgeisyn rwystrau. Mae'n agor ein llygaid i syniadau a ffyrdd newydd o feddwl. Ond i ormod o bobl, mae'r cyfleoedd hyn i deithio a dysgu wedi teimlo yn tu hwnt i'w gyrraedd. Yma yng Nghymru, Rydyn ni am wneud pethau'n wahanol. Taith yw ein rhaglen gyfnewid ryngwladol unigryw ar gyfer dysgu yng Nghymru. Gan lansiad y strategaeth newydd hon, rydyn ni'n ail-ffocysu ein ymdrechion ar gyrraedd â rai sydd heb gael eu cynrychioli'n ddigonol yn y gorffennol. Wrth gwrs, mae cyfnewid rhyngwladol yn mynd ddwy ffordd. Felly, rydyn ni hefyd yn gwahodd ein ffrindiau o bob gŵr o'r byd i ymweld â ni am gyfleoedd gyfnewid dysgu yma yng Nghymru. Mae gwahodd ein partneriaid rhyngwladol i Gymru yn cyfoethogi ni. ein system addysg â safbwyntiau a syniadau newydd, ac ein helpu i feithrin a chryfhau perthynas hanfodol gyda'n ffrindiau ledled y byd. Rydyn ni ar genhedlaeth i greu cyfleon sy'n newid bywydau ar gyfer bob math o dysgwyr ym mhob rhan o Gymru. Rydyn ni'n eich wahodd i ddod ar y daith hon gyda ni.